Ado sabab karanonyo mako mamak agak tamanuang, agak rusuah. Caliak lah bunda jarak-jarak tu, duduak lah panek Pak Haji, biasonyo jarak je yo. Ina, kalau sarupo itu mamak Ina, bapaham mangarati je lah Ina. Rapek lah saketek jo mamak Ina tu. Rapek saketek, Mai. Oh. Pak Haji. Lah panek marapek sajak di rumah tadi, sairiang tibo siko cek-cek ndak kenal Pak Haji awak ni. Oh. Bunda dari rumah ceke. Mintak awak tadi ndak muahnyo ceke. Oh. Kalau paragiah bunda rugilah Pak Haji, yo, yo, yo. Bakpao, bakpao. Abal. Mama Haji Isen, mai jo amai Isen, mai, lai di muko bana tu duduak ayo. Lai nampak dek kau bulek samalam ko. Alah makan ati karano den baliak nan kanduang, wai dah pulang sajo memang sudah iko. Ado pulang sajo dari sudah iko. Baa, Pak Haji? Ah, sauak jan marapek bana, laki di balakang. Ah, jo baiklah, di lagu barikuik lah kito sikapi pasan-pasan nan alun tajawek. Kartu kito dek lah mulai batumpua. Ndak jan sampai tatagun bana kandak nan lain, kito puta lengkok baliang-baliang, dialiah pandangaran ka nan lain. Kandak barikuik, kito bari parmintaan dunsanak kito rombongan pagurau kito dari Luak Agam, dari Bukittinggi. Ko ado Dazal Sambuik Api, Da Paduko, dan Da Jianto tadi. Jo kawan-kawan, bakandak lagu tadi patah. 50.000 lagu bakandakkan rang Sariak, rang Sungai Pua, lansuang Ina naiak. Dan kami dari Agam mangucapkan salamaik bagurau. Salam-salam kapado dunsanak-dunsanak kito pagurau nan hadir pado malam kini, istimewa kapado si pangka jo tuan rumah, dan selamat menempuh hidup baru kapado kedua mempelai Andreas dan Uun. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Kito agiah. Nah, rang Sariak, rang Sungai Pua. Urang Sariak, urang Sungai Pua, pangaragaan baru iko. Urang Tuka rang Sariak tu jo rang Batu Balang ina ya. Untuak dasar sambuik api. Payah Batu Balang aja sabuiknyo. Kami sadang makan baru badosen beko. Jikok galak lai basamo, kok makan surang-surang, Batu Balang, Batu Balang, Batu Balang, Batu Balang. Ai dek ina ka kita lambek tibo, alunnyo bao dek Mair ka dalam, Batu Balang, Batu Balang, Batu Balang, ai. Lah tigo kali Pak Haji minum kopi nan awi, taraso juo Pak Haji mato, Pak Haji mato, ai. Pandai Pak Haji, ai. Kandak apak tadi lah dibari, kandak kami di padalatannyo, Pak Haji, Pak Haji, ai, Pak Haji mato, Pak Haji, ai. Selamat datang. Ko dari USA, Pak Haji Sek, dari Papanjang Ado Pasar. Ma suaro Pak Jimanto tadi, ya. Ya, talang inah lah pulang Pak Jimanto tadi, ya. Ma suaro ndak tadanga deh. Dari Pak Haji Sek. Pak Haji Manto, alah, lalok indak ado lai di siko, baitu bana samalam ko, pandai mati sekali. Bajik badan talampau, arok rimpang tasanggo bulo-bulo, rang sariak, rang sariak, Pak Haji lah babaliak. Dari dadek gila kalua dari Pak Haji pabilo juo, Pak Haji, Pak Haji, ai Pak Haji kami mananti. Kami maimbau jan acok bana, gak sakali pakaiai lah juo, Pak Haji, Pak Haji Manto, ai, pandai ka muko, ai. Surang sajo ari baok nan lain di matai cielo. Ari, ai, ari, ai, ari, ai, ari. Bapak Haji Sek. Parantau-parantau kito rami kana pulang, nan dari Bukittinggi, dari Pakanbaru, hanyo suaro ndak tadanga dari Pak Haji Sek. Tolong ina. Ma parantau Pakanbaru ni. Koi pulang parantau Pakanbaru di ma bana, ai tu duduaknyo urang Pakanbaru, Pakanbaru, ai. Ai kami tunggu. Ai bangkalai Mak Haji Sek nan dulu kini usang, talatak sajo urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak, ai. Oh, masih Pak Haji Sek USA. Indah kamanakan nan mamak ko sajak dulu ndak ado istilah bangkalai-bangkalai, sabab Haji Sek ko ndak pernah manyayangi anak dendang deh. Dulu ampia tingga di Sijangek, antah di ma, antah bedonyo urang sariak, urang sariak, amak den nak cadiak ai. Nan inyo maiyo gak kami, unggok duduaknyo mambedo, urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak ai. Icak-icak indak takana, icak-icak lah pikun. Malam ko urang sariak, urang sariak, urang simpang ramai ai. Nah, pasan Pak Jumanto, jan urang Sariak baco. Ah, Sungai Salak lah nah ko. Ah. Sungai Salak, Sungai Salak, Sungai Salak. Kok lah kanai pitunangan, nak dendang jo anak bini, nang lupo urang Sungai Salak. Tanyo ka Pak Guru Jati Jayo. Pak Guru tu korban dendang sampai kini, jo iko juo urang Sungai Salak, urang Sungai Salak, oi. Dulu kan. Bunda? Ada izin, babisiak Pak Haji ka Bunda. Ah, bisiak Pak Haji. Ah, Pak Haji dek lah lamo ndak bagurau, sabab diundang ado nan banamo Yuyu, Yuli Padang Tarok dan Yulia Batu Balang, nan ma urang nan baduo kamari ko yo. Ah, Bunda, kalau Yuli Padang Tarok tu, ado halangan. Kalau Yulia Citra, ah, nyo manelepon tadi, nyo pai acara ka Pakanbaru jadi. Kalau dibaco sakaro halangan awak sadang halangan pulo. Oh. Tadi awak bahalangan ka Sumayang tu, ah. Ya, tadi ada perpisahan KKN tadi, nak. Alah, lu jadi lah gadak. Tak manyimak. Tak tahu. Eh, lanjut, lanjut. Saluang dulu, ya. Halangan dibaco apa halangan lu tadi, kau? Memang. Talambek sih bahalangan. Sabana pandai dai cun mailak laban yang denai dibueknyo. Rang saria, rang saria, rang saria, rang saria, ai. Kalau indak dah kato kami, tak den mair di bariaro sajo. Rang saria, rang saria. Ah, Ina sabananyo ndak Bang Icun. Iko basuo bak pantun Ina ko, sipiciak daun sipiciak, katigo daun jelatang, kawan nan cadiak manggalicik, Bang Icun nan bayia utang. Ndak nan binguang tu. Binguang baa lah Bang Icun. Ndak biaso cak itu. Nan cadiak manggalicik tu nan binguang bayia utang. Bisuak malam ko iyo ka basaluang barajalah baagak sana bugai rang saria, rang saria, rang saria, rang saria, ai. Tarima kasih. Yalah, dah lah, samuik api, Bang Ajianto. Kito tinggakan dulu kandak di sana, kito rombongan dari Agam, rang Sariak, rang Sungai Pua. Basaba samantaro damen jo lenggang nan gondonyo kado patas 50.000, kandak dari tuan rumah. Mungkin dari Dair, Pak Haji Manto, dan Haji Dedi. Kito goyang jo lagu panaragan baliau, Ratok Pasaman, patas 50.000. Kaki ke atas. Ya. Ya. Oh, sia nan basibian doh. Itu mantan yang taraso. Mama. kalau si pangka bakandak, sia maankan ka muko itu tadi. Parantau Pakanbaru. Bialah kandak nak didendangan, asa lai suko samalam ko, bakeh Da Aji Dedi nak bapasan, nan sulah kaniang ko ada sia namonyo, bakeh Da Aji Dedi nak bapasan, nan baju itam sabalah uda sia namonyo. Ami-ami ilalang kupu-kupu, nampak baru sakali aku padamu. Tapuak ami-ami ilalang kupu-kupu, ina batanyo kini marah kamu sama aku. Indak nak marah nak sama kamu, kamu kan lain. Pado pasan Pak Ji ZUSA. Nan ma nan Ina tanyokan? Nan di balakang tu? Balakang pan, Mak. Dakek Pak Majianto. Ah, di sabalah Pak Jianto. Tu dah M. Itulah, ya, tahu. Ah, Ina. Kalau nan duduak di sabalah Bang Haji Dedi, nan kapalo sulah kato Ina. Bang Iwan Rawas. Bah, kenal. Iwan Lewas. Iwan Lewas. Oh, Bang Iwan Lewas. Bang Iwan Lewas tasabuik namo, baitu bana dah sudah bapasan, awak basuo dah baru sakali ko. Lai buliah Ina jo Uda basalaman, awak basuo baru sakali ko, tolong dek Da Ji Dedi ka muko antakan. Bapak Guru, Ina, pintak buliah kandak balaku. Baru tasabuik sajo namo Bang Iwan Lawas. Nah, ko salam dari Bang Iwan Lawas. Makasih, Bang. Eh, dah. Dari Iwan Lewas, tarimo kasih. Babali tampuak Ina samalam ko. Iyo nan cando iko nan Ina nanti. Indak soroman pulo jo Pak Haji Manto. Awak main bawailah sajak pagi. Lah ka sudah gurau alun ka muko juo. Oh, suasana. Cun. Bang Iwan Lawas, kan lah tampak tadi caro bagurau. Ah, taragak pulo kami kalau tando ka Ina lah bagiah, mintak pulo lah lagu Batas Nan Merah tu, gak salah ya, lagu panaragan Bang Iwan ya, dari Bang Icun. Ina, ko pasan. Kalau jo Pak Haji Manto, nyo dak mau kirim. Lansuang beko, tapi sudah gurau ka Ina. Sudah Ina barendang beko, ya. Sadang bakirim sajo lai indak. Kunun ko lansuang pulo nyo ka muko. Nyampang Pak Haji Manto dak amuah tagak. Bia Ina turuik ka sinan malam ko. Nyampang Pak Haji dak namuah tagak. Tapaso Ina turuik Pak Haji malam ko. Oh. Salah dapat duo pasan Pak Guru. Ah, kalau itu pintak Ina, dengan sagalo hormat, silakan agiah mikir ka mesan, tamui Pak Haji Manto. Mungkin di situ beko kagak buliah pintak balaku, oh. Ina, pasan Bang Icun. Ah, Ina, kalau gak rumik mambao dalam pantun namo Bang Iwan Lawas, panggil ajo Bang Koko dari Medan. Dari Medan bana Bang Koko tibo, dek Pak Guru ka Pak Haji tolong bisiakan. Sudah iko Ina lansuang turun pulo, tapi tigo alai nan merah tolong asiangan. Sudah iko Ina ka turun sajo, tigo alai nan merah tolong asiangan. baju, tapi kemeja baju jo Mamak San. Bang Koko, Om. Pasan itu Bang Koko Medan, yo Bang Iwan Lawas. Ah, kito rami, jan senjang barek sabalah, ina ajo dipajuang. Awak rami, nan lain baa ka ma. Inur iyo lo, Bang. Inur kan anak dendang mudo dah, Bang. Ko si Eti ni bakacamato iyo lo, kan, ya? Uda guru perjuangan lah Inur tu. Ah, ko uda guru. Ina, Inur, eh, Ina. Asal basabuik jo Bang Iwan Lawas tu atau Bang Koko Medan. Nah, kandak buliah tingkap laku. Ha, agiah jo Mak Son baduo, baduo. Ha. Ha, baduo jo Mak Son tu. Ai, kandak Mak Son mai langsuang dapek. Alah pasan mai di atinyo. Bapasan buliah Pak Guru nak saketek. Inyo ndak diagiah organnyo mati sajo. Ha, ndak mati organ. Abang organ Abang Iwan Lawas, jan baanak tiri, baanak kanduang nan lain, baa caronyo dek Ina jo Mak Son ni? Ko organ lah rusak. Abang organ mati, ha. Ati habih. Ah, saluang ndak lo bunyi. Alung ni lah. Ati lah. Tarimo kasih alah malam kini. Agiah Inur ciek 50. Rasan taibo dalam ati. Di dalam aia awak bapaluah. Tanah taibo dalam ati. Di dalam aia awak bapaluah. Ciek dek Ina, ciek dek Uda. Sakarek surang lai diagiahnyo. Bacarai banyak bai mantah tanah. Basuo indak bai dapek lamo. Bai kok namuah Mak Putri jo Uda. Bai tiok ari den elo-elo. Oi Uda sangko den lai baruak. Dek Uda elo-elo balako. Oi jangan diam basangko buruak. Dek ambo babimbiang tu baelo namonyo. Oh, nah. Kalau dek Mak Son ko babimbiang tu baelo namo pun. Pasan ka Mak Son. Lah rusak starter. Ah, kato Putri, tapi ko diluruskan pasan tadi, Putri jo Yola bajawek pantun. Tapi pasan ka Mak Son, kalau koko tu indak merek baju, kalau di urang Cino koko tu kakak artinyo. Oh, itu. Ya, buatkan koko. Amazing, ya. Amazing. Jan masuak ati lo dek Bang Koko, ambo badarah. Ko masuak lo, masuak ko pamandian tadi. Diminta piti baliak ko. Ndak diambiak ambo jalan. Dek Abang Koko dangakan juo. Oi dek Ka Ina lah dapek pulo. Oi dek nan kami baa caronyo. Kasia kami mangadu pulo. Onde dek kami oi baa pulo. Agak sakarek tajadi juo. Bang Icun, rombongan Ibu Tias Takuak Samarang. Bang Icun Bariko dari Putiah Takuak mengucapkan salamaik bagurau, samalam suntuak, dan salam kapado pagurau nan hadir pado malam ko. Istimewa salam kami dari Putiah kapado sepakat jutaan rumah daerah sarato keluarga selaku tungganai gurau kito pado malam ko. Katolah Yola sana, Bu. Anjir. Ya, ko dari Aia Putiah juo Datuak Lelo mangucapkan salamaik bagurau. Salam-salam baliau kapado dunsanak pagurau nan lai hadir pado malam ko, sipakai tuan rumah, dan salamat manempuh hiduik baru kapado kaduo mempelai. Nek Yola sanak bulai, sudah tu kito gelek ka lagu barikuik. Wah, ami-ami, di lalang tabang-tabang, kok sayang ka kami, bangkok bana nan datang. Andeolah. Tuan rumah sapangka gurau kito. Kito tinggakanlah dulu karato pasaman, di lagu barikuik kito papanjang. Yo bamohon basaba samantaro damian, yo lenggang nan gondo, kado patas dari Agam tu. 100.000 ko kandak dari Dazal Sambuik Api, da Panduko sarato da Jianto. Lagu bamintak ka lagu panaragan baliau, Sajak Sauak Bakawan jo Baruak. Da Dedi, lai ngarati koko tu baso awak? Kurang. Tolong terjemahkan, Cik Dida. Boleh bahasa Indonesia Raya, Bapak Bentun? Ah, boleh. Iya. Terjemahkan untuk orang bisu. Hah? Lai galak, lai ngarati nama. Indak bacibik-cibik tu baru alun ngarati urang tu doh. Con, Con, mana, Con? Baru ambiak, ambiak. Lagi kopi, lagi kopi TMM. Oi. Oh, dengan tungkas sarung. Dengan beru. Ya, mainkan lah, Bul. Oh, saluang dulu, saluang dulu, Pak. Abang Koko. Ko lagu kisahnya. Elok lah. Awak kamari ko dibagi aja makan tu. Ah, tu abang ai, wah. Ayo ni, Mak. Alah, Leo. Duo kali baru masuak katigo, mintak piti baliak Bang Koko. Yalah, lamo dak kawan jo baruak lah, lupo nyo. Tu baa irama. Sajak isa di apak baruak, mambiak karambia lah karajonyo. Di malam baruak andak tatakuak, tampuruang tampek makan bapacah pulo, tampuruang lah pacah pulo. Sajak ambo kawan jo baruak, Ah, dipapanjang je lah. Nah, tolong antakan dulu sampai-sampai dimasuak lagu iko, ya. Batanyo saketek ka urang Bukittinggi, baa lagu baruak ko nan katuju. Bajaleh dek dalam ati, baa dek mamintak oi duit apo, baa dek indak mintak duit apo. Abang Woko pulang dari Medan, oleh-oleh sudah dia berikan. Dari dulu aku katakan, cintaku putus di jalan. Ko dek Dahzal Samuik Api taragak bana kalau biko. Mako bakandakkan lagu Makson ko, ya. Abang Koko dia main HP, mungkin istrinya menelpon agak pulang. Gara-gara susah ikan tempe, sakuali randang dibuang saja. Segera dua, segera telu, baitu benar pantun kami. Ekonomi awak lah mulai surut, sayang kaina lah udah bagi. Ekonomi awak mulai surut, sayang kaina lah udah bagi. Abang Koko di makampuang, amak batanyo mak samalam. Iko yo sabana baru binguang, lah jaleh Koko dari Medan ka Jago. Iko yo sabana baru binguang, dari Medan disambuik sajak Jago. Tolong carian isi daster, jilbab sando itu carian pulo. Alah jaleh mak oto ceper, ka jalan buruak mak dibaonyo, ka jalan buruak dibaonyo. Caliak dek uda, cando mair, manjauah-jauah sajo malam ko. Tiok bauruik, tiok tarkilir, payu pauruik bahagia juo, payu pauruik bahagia juo, Mak Irai. Ado rombongan pai aia putiah, pai kurang ciek tu elok malam ko. Taserak bialah nak den piliah, baramo dipiliah den bialah sajo. Abang Koko lah mancigok-cigok, sia nan abang caliak samalam ko. Mancaliak abang ati naro, laweh taniang sarom manjo mandiang ko. Ah, ado Bang Riko dari Putiah lai ado di siko. Nah, lanjut dulu. Ma, Bang Riko. Udah, Mak Datuak Lelo. Naiak lah Yansin sana pun. Ah, ya. Bang Icun. Saya, saya. Abang Icun di Aia Putiah, Mak Datuak Lelo di Tanah Lapang. Asa kandak mak lai buliah, bialah labiah, labiah dek urang. Bialah labiah, labiah dek urang. Masuak chat Rina ka Pak Guru satara bunyi. Gagal. Kalau ka marekam sajo karajo kamari. Ancak Rina bana bawa pulang. Sana buliah. Op. Op, aja. Kau dah. Jan ragu, nah, ka Medan kito acara, insyaallah. Ka Dazal, ka panitia. Dazal sampai tinggi. Kalau gagal Pak Guru katokan, nyo baniaik dulu lah ka Saruaso. Kalau jadi bagurau awak ka Medan, Ina tingga di sinan salamonyo, tingga di sinan dak panduko salamonyo. Keceknyo kalau namo koko disabuik, mai pakirimannyo tibo juo. Lah 20 kali tadi basabuik, lah ciek juo tambahnyo dak ado. Baa caronyo ai Dazal malam ko. Kandaknyo koko lai-lai buliah, dak panduko balak pai galak sajo. Nai apo bana nan koko pikia, dek lah ruruik abuak ai di kapalo. Nai apo bana nan koko pikia, dek lah pirampuik ai di kapalo. Ai dari Medan ai koko pulang, baru sakali ko ai awak basuo. Kok namuah tingga koko di Sungai Ang, jo niro angek lah minum paginyo. Kok namuah tingga ai di Sungai Ang, tiok ka lalok indak dendangan pulo. Tah, alah. Lah turun, Bang. Awak nak mantun di Bang Koko. Jadi lagu barikuik ko lah Ison pantunkan. Kartu kito dek banyak bana tatagun. Sabalun kito lenggangan gondo tadi ado permintaan khusus nampaknyo dari tuan rumah ko, ibu-ibu kito nan gadang lapua ka bobek latiah siang sako, sabanta lai kami ka istirahat pulo. Tadi lagu bamintak karoro ini, tolong bajawek pantun Bu Dosen, Mak Son, Putri Sasoyo Lai. Ambil langsung, ambil saluang lah, Bang. Turun aja. Berita tibo, Ustaz Jawi. Ah, tambah tadi. Damen. Tanah Abang. Tapaso basaba. Awak nirip urang nembak. Urang 50. Awak 10. Basaba Damen tuan rumah, basaba dulu. Tembak malipik ni, ya. Goyang, goyang. Asik. Roro ini jalan bairiang-iriang, kadang-kadang nyo baun jawi, malam ini nyo baun kambiang. Sabanta dari Pak Jisek. Naiak Meri Batu Balang nan di sabalah tukang saluang. Itu pasan Pak Jisek. Sudah tu, Pak Men, lai takana kecek Sutan Batawi, mambuek malu anak beko, Pak. Ai, kato dulu. Kalau tadanga namo urang Batualang, ai samuik apo Kinasih Irok tu dadonyo. Ai baa dulu ndak jadi sampai sayang, ai sampai kini ai inyo manjando juo. Baa lah salahnyo dah, apo lah salahnyo? Dulu lah samo kareh, tapi urang sajo. Baa lah jadinyo dah, baa lah jadinyo? Ibo ado inyo, kini marando juo. Rara ini jangan baduo-duo, ini nyo laki tiga baliak ka cagamo. Rara ini pai ka Padang Panjang, asa dapek bini bialah bangkang lai urang. Dari tanyo pulo ka Sutan Batawi, kecek Sutan Batawi abang datang barasaki. Dari tanyo pulo ka Pak Haji Oh, maaf, Pak. Pak Haji manjawek langsuang. Bonti. Kok indak bana jadi jo Meri Batu Balang nan lain? Ah, kan lai dapek dek batinyo lah, yo. Kalau dibaco kisah urang Batu Balang, di siko dulu baratamo basuo, langsuang mintak nomor HP inyo ka pulang. Baitu bana mulo caritonyo, baa lah ko jadinyo dah, baa lah ko jadinyo. Atinyo kareh juo tapi lah urang sajo. Baa ka maulangnyo dah, baa ka maulangnyo. Kini samuik tapi takabek ko kakinyo. Abu ami, ami, ami lalang kupu-kupu. Dahulunyo babini, kini lalu ati jambu. Ko ami, ami, kalalai ka tabek patah. Langsuang jo si Meri tukang buek batu merah. Oh, pada Soleno, Bang Icun, Bang Iko, dari Putiah Sangkut. Ah, dari tadi ndak tadanga suaro kamanakan nan bakacomato. Ko naiak lah ka sanabu pasal Batu Elok, oh. Rina, kalau Meri Batu Balang, lah bapasan ka Pak Haji Sek, lah babisiak ka Pak Haji Sek. Ah, kalau indak jo Melpi nyo ndak ka jadi doh. Ah, kalau ndak jo samuik api, ndak ka jadi. Oh, Bang Jun. Ah, masuak aia padiah suaro diak ko tanang. Ulang sana bulai, Bang Jun. tu, Uda? Iyo itu. Eh? Iyo. Agustiar. Nah, kalau dah salah sambuik api. Oh. Ya. Kok indak bana jadi dah salah sambuik api jo urang Batu Balang, lai sarupo panggantinyo, ya. Kok sakik disuntik, kok tu dingahnyo lah ka ganti nan kini, lai ado je. Tukang suntik. Ah, Ina. Oi. Alun ado sasek dason tu bagi balanjo. Kalau tak sasek, syukurlah. Lah tautang di namo sajo bundanyo. Kalau dak sasek, kalau batu tu. Kalau awak kecen, potong dah, pai tu awak ni, awak. Ah, tu ah. Lah kalau tadanga dek Ina, nan sasek alun ado, kalau nan indak sasek, acok. Dason. Bilo lu wak pai jo Uda, lu pernah wak pai jo Uda. Nampak tu, Abang. Iya. Ya, kami saksi, nampak je. Iyo. Nah. Oh, baik. Dah salah sambuik api. Kok sakik je lai nyo suntik. Ah, nyo istilah urang kami, luak nan kariang nan setan nan tu babega situ juo. Mantu, Mak. Oh, setannyo di situ je, luak nan kariang. Iya. Iya. Oh. Jangan lupa lo, Bunda. Ibu masalah. Tapi ndak baa aja dah, nah. Hah? Ah, bia sato viral, kalau pansos namonyo, sato viral. Viral pansos. Cubo sabuik. Eh, viral pansos. Gulo-gulo sos. Eh, sos ni. Iyo itu namonyo antu luak kariang, sumuanyo lah kariang, nan antunyo sinan juo. Ai tangah malam samai api tidua tabariang, semok pipinyo, oi takana juo. Ah, sabanta dulu, Ina. Eh, kok mangilo setan ka Batu Balang ko, Pak Haji? Awak pai manjapuik setan ka Batu Balang tu bisuak, jan ragu. Lai mah pandai nan panduko manangkok setan, baa bapa biasa jo salamo ko. Ina yo diakok banamo nyabuik setan, ina nyabuik setan baa madok ka ambo. Ayah pian dulu apo nan udah makan, manyambuah-nyambuah. Ha, batua tu, Ina, suruah abihan dulu nan dimakan tu dulu, bako digigi-gigi, talimpak ka muko bako. Dah perlu ko. Buk dosen ndak ado bapadiakan doh, ya? Ha, abihnyo ndak ado pernah bapadiakan tu doh, ya? Abihan makan dulu. Abihan dulu, ya. Iyo lai datang dari Kodai yang putiah, di mano duduaknyo toleloi samalam ko. Angin dek indak oi dasar lai lansuang ilia, pai pulau di Batu Balang mati arok sajo. Di ma lah kasalahnyo dah, di ma salahnyo, basuo jo inai inyo batanyo juo. Baa lah ko kabanyo diak, baa lah ko kabanyo, kini lah ungkuak bidan bana mambao. Ah, sangka. Ado sabab karanonyo mako dasar mancari nan baru. Urang Batu Balang tu, Ina, ndak ka namuah balaki tadi. Percuma sajo manunggu. Eh, mana tu, Lino? Dari Bang Riko, dari ICT. Ah, nah, imbau bana Bang Riko tu supayo di muko duduak. Ayo dari ko elok dakek kamari, ai manga manjauah, jauah samalam ko. Bukan urang Batu Balang nan dak namuah balaki, ai dasarnyo sami galinyo ndak ka balabo. Nah, cubolah Yanti Singkarak ko naiak agak sanak, Bu, ndak sanang pulo ati Mak Icun ko urang Minang. Nah, ndak sanang. Nan ma Yanti, antaro Putri jo Rina ko Yanti ko? Ko Yanto ko. Nah, Yanti mah, ko. Nah. Lah ya, lansing jo Yanti. Dah, lanjut dulu. Sudah tu kito bakasik ka duo buah lagu dulu. Ko tatagun pulo tadi Lendang nan Gondo, Suayan Maik Taturun. Naiklah Yanti, ya. Ya. Bialah nak Yanti kini onde badendang, baitu bana onde samalam ko. Lah nampak badan ka inai kuruih gigang, dek makan ati jo Bang Icun salamo ko. Dek makan ati jo Bang Icun kuruih Yanti. Ah, kok ndak jadi bana dalam sampai api jo Meri Batu Balang. Bia Haji Sek manyampaikan bisuak jan lagu dia. Ah. Kuruih jo Bang Icun, kuruih di Yanti. Iya. Indak Yanti jo kuruih dek Bang Icun, Bang Icun jo kuruih pulo dek Yanti, ya. Ah, nek sana bulan. Ah, Yanti Pol duo, kiro. Tolong, Yanti.